Kecil dan Anak Besar dari Jemaat Bangun Lipu. Kelompok tari Anak Kecil dan Anak Besar dari Jemaat Bangun Lipu. Madomi-domi komi saba' dipres te waktu te. To ma'gandang ke'de' madomi. Murung Mama Lena. Oke. Sesaat lagi kita akan menyaksikan atraksi tarian pemirsa. Inilah generasi penari dari Balusu Bangun Lipu yang akan tampil hari ini dengan karya Mama Madin. Yo, Ibu Bapak, sidang jemaat yang hadir pada hari ini, mari kita mendukung anak-anak kita. Berupa kota koko-koko itu kantong tate demi memberi semangat kepada anak sekolah minggu kita. Ke'de' komi. Oke, Mace, aku duka lako monitoring, Mace. Oke, Bang. pale. Yo, tabe' lako kita sola nasang. Ibu-ibu PWGT, silakan kembali ke tempat duduk, tenang dulu, kita lanjutkan acara kita. Tako patangani patangui. Kembali dulu di tempat masing-masing. Kita melanjutkan ke acara yang selanjutnya, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama dari pimpinan Majelis Gereja Jemaat Bangun Lipu, dalam hal ini akan dibawakan oleh Bapak Penatua Anarias Patada. Kepada Bapak, kami silakan. Marasang la bennena umpokada-kada kurre sumanga', wakkele majelis gereja sisola kombongan. Apa kukua aku te tale-tale banu, aku songko' peladaran. Mangura pada diku kalolo panggaragangku den patu to umpotau bunga'. To kupatololo dadi, apa ko susi mabelanna rokko kada rapa' na dulu tekkenna la pasombongan pulu. Kukua tabe' lako BPS Gereja Toraja, tabe' lako BPSW 2, tabe' lako BPK Balusu, tabe' lako Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, tabe' lako to ma'parenta lende'na te tondok, la butunna jio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako angganna tolimo lan te lu ba'ba kaparannuan, utingawi te ibadah penguraian Bapak Pendeta Samuel Dende Tiku Lembang, S.Th. Kurre sumanga' kupatutu ma'pempissan kukua, kurre sumanga' lako Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta tu mangka umpimpingki' lan ibadah penguraian Bapak Pendeta Samuel Dende Tiku Lembang. Kurre sumanga' lako BPS Gereja Toraja. Kurre sumanga' lako BPS 2. Kurre sumanga' lako BPK Balusu. Kurre sumanga' lako mintu' pendeta tu rampo lan te allo kaparannuan, untingawi te jona ibadah penguraian Bapak Pendeta Samuel Dende Tiku Lembang, S.Th. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, kurre sumanga' lako mintu'na to tiumba jio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tu rampo duka kisisolan te ibadah penguraian Bapak Pendeta Samuel Dende Tiku Lembang, S.Th. Belanna malangka-langka matu allo. Kukua lako Bapak Pendeta sisola keluargana, kuwakkelei majelis gereja, pengurus OIG, kombongan lan te Bangun Lipu. Kumua melayani komi te jemaat Bangun Lipu 4 taun, 10 bulanna, 8 allona. Kua tang liupa to mali'ki tu apa mipogau' lan te kombongan Bangun Lipu, la jona pilu pengkarangan, la jona pilu pelayanan, apa ko susimo belanna den tu aturan. Malemokomi umpatarru'i te passanan tengkomi, La urrutianni te kadanna Puang, ungkoli-kolianni te bisaranna To Tumampa rara'ta lako tu inang napattantu Puang. Kikua majelis gereja sisola pengurus OIG sia anggota jemaat, ammi masakke la malena, marudindin la torrona. Kubendan duka papasombongan puduk, uwakkelei majelis gereja, pengurus OIG sisola kombongan lan te Bangun Lipu. Kumua kupokadanina kukua 4 taun 10 bulanna 8 allona mini ungkambi'kan, mini ussisolangkan. Den mani tu buangan karangki, penggaurangki, la lakopi pribadimi Bapak Pendeta, la lakopi keluarga, iatu kita torro tolino didudung dilese tu katang palambiran, katang maupuran, kasalan, belanna mati' to kasalangki, taruk to kaliruki, kukua la mipalangan lan lolokna buntu. Anna iri'mira angin tama pangala' taman, anna simbonmira to darinding tama to kurra manapa'. Anna kendek to burana lan mai, anna disiok to lumpa-lumpana. Anna pa'passakkenamora Puang rapak-rapak To Tumampa rara'ta la umpassakkeki sola nasang. Kukua iamoto tu kada kurre sumanga' kuwakkelei kombongan majelis gereja sola OIG. Den mani kakurangan ba'tu kassara'na, kukuanina kukua aku tali-tali bannu, aku songko' peladaran mangura padadiku karololo pagaragangku. Kurang la'binna kukua mohon maaf. Padamoto, kurre sumanga'. Ya, itulah sambutan dari pimpinan majelis gereja. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Kita melangkah ke sambutan yang kedua, sambutan dari Badan Pekerja Klasis Balusu yang dalam hal ini akan diwakili oleh Ketua 3, Bapak Daniel, Penatua Daniel Palamba. Kepada Bapak disilakan. Ibu-ibu, ibu dulu. Iya, tabe' la bendanpa dao te tongkonan kada la tunannangna' dao te inan pa'ulelean la umpabayu-bayunna, la umpododo-dodona diona te kapa'dokkoanta masola nasang. Pala kukua tabe', ke bisa ta rapa' sangattu', ta sita'tang angga mairi', umpapa'dokkoi te mai o'koranna, te mai pa'ulelean. La umbendananna kadanna to sangkaponan ao' lan te nalili' Klasis Balusu. Apa dolo jomai kukua kurre sumanga' lako to sikambi' inde onnoran pa'ulelean tumbengkan attu la umparampo sangbuku kada. Kukua salama' sitammu mali' marudindin sipakaboro'. Rampo siwalindo mabalele lan te kulla' tama pamarasan lan te ma'allo totemo. Inde allo dipasenga' garaganna, dipalain-lain dadinna. Tabe' kupadolo lamban siman kupamalalanna lako mintu' lindo mairi' angganna to rampo diong te lu ba'ba pangurrande-randean. Tabe' kasalle barinni' sitanga silolok la kayu anak la kayu lamba', tae' nakupasallianna rinding kulu paleko'na manangnga banua. Makalimana kukua tabe' rokko timban tingayo makaraengna diong isungan madatunna, inde to sikambi' dandanan sangka' to sitaranak te mai patoran palelean unnalloni mammai te mai aluk mello langi' umpabintinni te mai bisara kapadanganna Saburan Pandita. Lalanna te kombongan la tiumba'na dio mai pira-pira ba'bana lembang sia kombongan. Rokko isungan makaraengna to mangka dipile langsa' ditonno ua kayu matassa kulla apa-apa te tondok kullopianni te daenan dikua natontong saripapan Bapak Kepala Lembang Balusu Bangun Lipu. Siman lako mintu' te mai to ma'joren la launa mai Badan Pekerja Sinode Wilayah. La bu'tunna do mai Kalasis Madandan. Tempi sangayo kalamba diona mai Kalasis Balusu. Sesiman lako te mai barana' kalando lamba' layukna lan te pangleon to langngan dipekutanai kendek dipa'paelei. Ke bendanni te mai bongana gau' ke tunannangi te mai salekona sangka' lan te lepongan tondok. Tabe' lako to sangpentingayoan, tu tu'tun koli-koli rara' tama te attu totemo. Umpogau'i diona te misa sara', ungkokai pandita lan mai te kombongan Bangun Lipu. La wakilina sangayo kalambu dio mai Badan Pekerja Kalasis Balusu, sisola mintu' te mai OIG lan Kalasis Balusu. Bunga-bungana kikua kurre sumanga' sampa parayanna langngan to tumampararata umpassakke te mai allo maelo umpadongkonniki te mai kulla' tang sala-sala. Anta ma'din rampo situang kaparannuan tu'tun sibalindo masokan langngan paupu' ma'kalolokanna lan te sara' untanda tasikki umbilang-bilanganni tu diona pa'kaboro'na Puang sia to tu pandarananna to tumampararata. Makalimana lako te Bapak Pendeta Samuel Dende Tiku Lembang. Napokada ketua wilayah ina kumua kurang lebih 7 tahun lan Balusu Bangun Lipu, battuananna kumua la'bi kurang lebih 7 tahun di Kalasis Balusu. 12 ya. 7 taun do Balambang, na 5 taun di te, 12. Memang tang dikemba, tang upu' urrekenni tu diona passananna. Mulai rannu dio mai proponen, ketua majelis di Balambang, sae lako ketua majelis lan Jemaat Bangun Lipu, bahkan menjadi ketua Badan Pekerja Kalasis Balusu. Mawatang tu diona pengkarangan tanggung jawab lan te Kalasis Balusu. Kurre sumanga' duka lako mama'na Kaliman. Belanna selama inde te Kalasis Balusu, kurre sumanga' duka langngan Puang Matua, umbai iamoto napasitiru lan Kalasis Balusu na matuttu sola duai. Tang nakua duka te mama'na Kariman, kada keampa lalan langngan Balambang pirambungi mui malillin. Sia nadorongna tu motoro'na langngan sia malena. Iya. Bayangkan lao lu ma'kale ma'dosenni pa dolu Balambang tu tangngana. Iya. Belanna ko napahami duka kumua karena berkat pelayanan lan Klasis Balusu napasitandanni Puang Matua. Ya, malekan to da ma'praya la ulu getengan pirambongi ki ala juara sia sukses karena ia sola dua. Iyo, ia dirjen ma'palu tu mamana Kariman. Ya, jadi memang saya sangat salut, jujur ko kita lan te Klasis Balusu tu mentiro lumingkanna lan te kombongan. Kumua ia te Pak Samuel Dende, misa' pandita lan Klasis Balusu, paina nadampingi lu pendampingna. Sehingga tae' duka namekata'kan, muiraka nama'dosenni la ulu ma'kale, tapi tetap mengambil bagian dalam pengurusan di tingkat klasis. Oh, nadengki kita te mai, bai mane jolo jemaat ta kapobamu sarrota. Nah, iate mama'na Kariman sola Pak Pendeta, sepanjang dalam 12 tahun lebih, saya bersama-sama di klasis, tae' pa kubela rangi tu subarro. Jujur, waktu di Balambang ko mindara tantiro tu lalan langngan Balambang tu jomai setengah mati luki, tapi ya tetap besar hati dalam mengangkat pelayanan la dolu Balambang, lalan Klasis Balusu. Yo, mudah-mudahan tasusi nasang to, belanna dikua ko kita satu dalam keluarga pendeta. Oh, sosok duka tu nene' ampomi na semangat mendampingi komi dalam pelayanan. Yo. Saba' buda-buda pa biasa kutiro, anna ta'ba'na bai tu nene' ampona. Nina dikua keluarga pendeta tu la menani seharusnya la mari sola nene' ampona, ko Pak Irianto manna tu masola nene' ampona ina. Entah itu pira. Iyo. Ko iyo ko ta'dissan den duka pa to datu tae' pasanganna, mudah-mudahan. Iya. Tae' na berhasil inde Klasis Balusu to ke sae misa-misa, na sule misa-misa. Ya, na pira-pira ya tu tama misa-misa, sule si apa? Si tallu, ya susi mo Pak Dende. Ya tonna mane sae proponen do Balambang misa-misa sae. Oh, la sule mi ambawa tau reke. Apa mi siba? Oh. Iya, iya, siang berhasil tongan to. Iya, jadi beta'na la upu la kupokada tu pelayananna Pak Samuel Dende dengan Ibu, la kikua mewakili semua jemaat dari 16 jemaat tambah cabang dan semua masyarakat, anggota jemaat dalam Klasis Balusu, semua pengurus OIG, kurre sumanga' tu pelayananmi Pak Pendeta bersama dengan Ibu dalam Klasis Balusu. Banyak hal yang memberikan motivasi buat Klasis Balusu. La den upa' mi male, na tontong Puang passakki komi. Lako jemaat Bangun Lipu, yang kutiro-tiro komi te, mabandalu tu penaammi la rampananni. Iya, bisa bang kubaca. Ten pira-pira te mai anggota jemaat kusitammuan, kenna kua susinna senga' na bisa pa diranganni, pako aturan, memang luar biasa tu kerinduan jemaat di sini. Baila susi duka kabang te, di Klasis Balusu ada tiga pendeta yang diuraikan dalam tahun ini. Mane misa' tu dessondana. Ya, iate Bangun Lipu sola Kalumpang, ta'pa ditandai kumua la madomi' raka, la marempa raka. La madomi'. Ya, pakombai den duka, ya. Den melona ke madomi', den duka melona ke marempai. Artinya susi te. Ianna to matua pirambongi, nakua ianna ma'bau bang pa tu bosso napatamai tu tedong, tae' namarippi tu tedong baru tama. Susi to. Jadi dikuana mallalai pa baunna tu bosso iato lan, namane dipatamai tedong baru matana motoro lan. Iya. Artinya, dan memang ini kenyataan. Ianna sidampi bang, kande bang pa tollo duku manuk, namane la sae tu passambala, den bang pa tu pantollo manuk do meja ina la raung pa kande tu passambala. Iamoto na dikua ko pepura-purai dolo, ianna tappu moto namane sae, iya, Mammio'mo to mui pantollo uai ri to inang la mammi'. Kusanga la susi-susi to. Pakolako duka wilayah. Ia duka te mai tongkonan, ianna masai maro lobang nadini, madomi ropok. Ya, jadi tae' duka nalipa masai bang lobang te mai tongkonan, saba' ianna masai lobang tu banua na madomi ropok. Nasisantomoki tulang kassai jong mai. Ya, lebih sulit itu daripada ia tonna dibasan. Jadi kusanga la napahang sinode wilayah te, ta'raki ko masiang la semo, tetapi ko iamoto tu kadangki kikua ko pamadomi-domi, kadangki duka bang oke la ropokki tu tongkonan namane se. Mbai padamo te, ya, nakua ne Lembang dai mai ti tadiam kite jadi ko pamadomi-domi bangmo. Iya, mbai padamo to. Kurre sumanga', mohon maaf ke denni tu tangko inan-inanna jona te bainan Buleleng. Padamo to, kurre sumanga'. Ya, itulah sambutan dari Badan Pekerja Kelas Balusu. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Kita melangkah ke sambutan yang ketiga dari pemerintah setempat, dalam hal ini pemerintah Kepala Lembang Balusu Bangunlipu. Kepada Bapak kami silakan. Iya, terus sebenarnya tu waktu dengan pembicara. Karena situasi dan kondisi waktu. Jadi bunga'na kukua tabe' lako kita mintu' sola nasang. Lalanna te tondok, lako tunna jio mai inan-inan senga'. Tang kuupu', tang kukemba, la unsa'bu simisakomi, apa kukua, na kita bangmora umpapatui kaleta simisa-misana. Tae' komi kupasenan rinding, kupaleko manangnga banua. Bunga'na mewakili pemerintah Lembang, kami pemerintah dan masyarakat Lembang Balusu Bangunlipu menyampaikan kepada Bapak Pendeta Samuel Dende yang bertugas kurang lebih 12 tahun di Lembang Balusu Bangunlipu. Sebagai kodrat manusia, banyak sekali kekurangan, keterbatasan, kesalahan, kekeliruan menerima Bapak Pendeta Samuel Dende di Lembang Balusu Bangunlipu melayani dua jemaat. Tapi karena kita sadari bahwa kita tidak luput dari kekurangan, pada kesempatan ini pula saya mewakili masyarakat, anggota jemaat, dan semua organisasi gereja menyampaikan permohonan maaf. Yang kedua, kepada Bapak Pendeta Samuel Dende bersama dengan keluarga, saya secara pribadi, selama Bapak di sini, saya jadi kepala lembang sampai sekarang ini. Buda tu tang nakalo penaammi, Pak Pendeta, kupogau' secara pribadi. Tetapi itulah jabatan politisi. Yang jelas, banyak bertentangan dengan tata gereja. Tapi pada kesempatan ini pula, saya dengan lantang menyatakan, maafkanlah saya, Pak Pendeta, bersama dengan keluarga saya, karena saya adalah manusia biasa pula. Jadi itu, biarlah kita serahkan kepada Yang Maha Kuasa, dan Yang Maha Kuasa mengadili mana benar, mana salah. Yang ketiga, ada pesan saya kepada adik saya, Bapak Pendeta Samuel Dende. Pergilah, jadikanlah semua bangsa menjadi murid Yesus. Semoga di dalam tugasnya Bapak bersama dengan keluarga diberkati Tuhan di dalam seluruh langkah kehidupan Bapak dan Ibu. Dan akhirnya saya menyampaikan pula, ada pepatah, di mana langit dijunjung, di situ pulalah tanah dipijak. Jadi, setelah Bapak meninggalkan wilayah Balusu Ballunglipu, tinggalkan pulalah kesalahan, kekurangan yang pernah kami perbuat, lakukan kepada Bapak Pendeta sekeluarga. Mungkin itu saja yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Ya, itulah sambutan yang dibawakan oleh Bapak Kepala Lembang. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Kita melangkah ke sambutan yang keempat, sambutan dari Badan Pekerja Sinode Wilayah 2 Rantepao. Kepada Bapak Ketua kami silakan. Diong tarunnu susambung kuni umpamaindanni te attu sangattu. Diong raka sitadoan kuni umpamatasakki nde baenan bulelean la mendadi pepori marra'na kasiulanganta lan kombongan kalua' lili'na Gereja Toraja. Mintu' komi kupekatabe'i, silele komi kupessimanni lalanna te kombongan, lalanna te tondok, la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira pentutuanna lipu sanda kasalle, lalanna lili'na Klasis Balusu, la dona mai Klasis Madandan. La umpamatasakmora kasiulangan kita to sangdunduan pindan, sangirusan gori-gori, digente' kombongan kalua' Gereja Toraja. Belanna iate kambendanangku mendadina' lindo kalua'na kombongan sallona Puang lan lili'na Gereja Toraja. Kenna senga'na biasa dipokada dikua ko kenna labo-labo dipembatanra ko temo te, napembatanna Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Belanna mintu'na tu sara' umposara' pandita, sarana nasang ia BPS to. Apa belanna dikuari pirade'moki' tu Gereja Toraja. La'bimoki' 1200 kombongan. Iatu pandita tu lanna jemaat aktifnapa la'bimo 900-na. Jadi ianna BPS nasang la umposarai to, ma'din ia manna napogau' naupu' tau. 160-na tau dimutasi setiap tahun. Mulai tahun 2007 ke depan, hampir 30 orang diemeritasi setiap tahun. Dan tahun 2024 ini ada 70 orang proponen akan diurapi. Jadi ianna BPS nasang la umposarai to, ko tae'mo tu sara' senga' lo napogau' to kian. Iamoto namangka dibilang-bilanganni, diorong-oronganni kumua, ianna pengurapan pendeta, ianna pentahbisan gedung gereja, ianna emeritasi pendeta, ianna peresmian jemaat, napogau' nasang Badan Pekerja Sinode to. Ianna penguraian dan peneguhan disorong lako wilayah to. Ianna penerimaan proponen disorong lako klasis to. Iamoto na pantan nori, pantan dipogau'. Paminda pun pogau'i disanga nasang atas nama Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Salama' jomai Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Sola nasang komi. Inde Bangun Lipu, inde Klasis Balusu, labinna pi lako taunna Puang Matua Pendeta Samuel Dende bersama dengan keluarga. Tara na la buda bang kupokada, belanna pempirang-pirang mo bendan, bendan na tonna doka lumpang. Bendan duka na tonna jong dilikira. Misa'ri la ma'kurre sumanga' na lako kamu inde Klasis Balusu, la ma'kurre sumanga' na lako kamu inde pira jemaat tu nalambi' attunna ungkokai pandita. Kumua buda reko-reko, buda ulelean sumalong, umposarai tu dikua penguraian dan peneguhan. Pabelanna pirade-radeki. Ianna lan lili'na Gereja Toraja, kita mo wilayah 2 tu paling budanna. 30 ki klasis, 361 jemaat, la'bi 300 pandita dan proponen. Jadi, ianna tae' tu pepori marra'na kasanginanta, inang la pantan, pantan goyang-goyang bangmo ki to. Iamoto na mangka dikadarapai kumua, ianna kita wilayah 2 umpogau'i tu penguraian dan peneguhan, tae' na dipasiba. Belanna la dipamatasak tu mintu' sara'. Bahasanna BPK tonna jong dilikira nakompokadai. Takokotang matokko tu sara' ke denni tu sara' dipoperria. Dipoperria lako sara' senga'. Tapake namorong to motoro to ko membonceng ri. Iamoto na dibilang-bilanganni nasang kita. Senga'pi to, ke dirundunan nasang ilan, buda nasang pasaluan uleleanna to. Iate mai banua dini torro, nakua to matua, ianna den te mai banua, to senga'mo tu la mentama, disapu-sapui jolo tu rumpangna, namane torro tu to baru. Ianna bahasanna BPK nina, nakua ko, ianna mabau tedong bang patudu bosso tedong, ala tamomo tedong baru, iamo de to namalaira. Kita tidak melihat seperti itu, tetapi konkretnya adalah 5 tahun nanii tu pandita torro tu banua, pasti ada kerusakan, ada yang penting dibenahi. Na ianna la singkolo nanii tama to, na pirang mo to tu la diposara to. Na umbai la malongkomo ki la mala lu kamaran posara ke lanno mi lu tu sare-sareki. Iamo to na dipasiben attu, kumua anna den maluangan tu penaanta umposara te mai sara'ta. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang komi, inde Klasis Balusu, te tallu jemaat umpogau'i tu kadipongkaran, namane misa tu dirampan tu pandita sule. Tu untoi mandai tu kasanginan iato. Moiraka na buda ulelean sumalong, moiraka na buda pentiro senga', pa ia sia tu kada turuta tu tontong mitoi manda. Kurre sumanga'. Dennopa nasitarrona, tontongki sipamaindan, tontongki umpamatasakki te mai kada rapa'ta, na nenne duka tau umbilangi dio mai inan senga'. Ma'penduanna, ko io susimo to biasa kupokada kukua iatu penguraian, iatu peneguhan pendeta, butung-butung to susi peparian. Ianna mangkomo ia mai tau mepare to, ko upua'mo to, kampayomi pare berikutnya. Begitu juga dengan mutasi. Mutasi itu bergelombang. Hanya dua kali setahun. Ko kenna peparean to sipenduaraki mepare lan santaun. Ianna ta'tappai jo peparean pertama, kita usahakan unnappai jo peparean kedua. Ya, secara waktu peparean pertama itu antara Maret April, peparean kedua itu antara Agustus dan September. Ko kupokada lako majelis gereja ini, aku koko rencananta mali penanta paling lambat September ada. Ya, sapa ko tantu kamu mo tu tang unnappaian jo semester pertama to tu diprioritaskan untuk mendapatkan di semester kedua. Pa, empana jo sidik, sidik sharing. Ianna male sumalong tu rekan kerja majelis gereja la lu kantoro, kukua ko iamanna masannang namperangi ke mikuang paralluikan tenaga. Payammi la nori milang kumua sapanditanna pi, baine pi muane pi, tae kumampu to. Ayo kumampu to, apalagi ke baine na muane mipokada kukua manna bali lau toko. Urusanna ia Puang Matua tu baine na muane, tania ia urusanna tolino to. Ia nabuaraka na la kita mpopendadi baine tu to kina muane. Sebuah na la kita mpopendadi muane kina baine ia. Yang kedua, saya sering katakan bahwa mutasi itu adalah perkara Tuhan. Ia moto na apa to masannang-sannang bangsia na mui na singkina te mai sangayo ka aku ke dimutasi omi na tang susi penanna. Ia tang nakalo-kalo penanna. Biasa aku metau bang merasa paku koko na ia te kenna morong te to mangkalo raku ia, ia tu lan pada lolong itu ini na Puang ia. Mui umba kukuan pemeloi tu kalona kina koi Puang tae woi la male jong tu tae bangsia. Dan saya kira itu saya yakini bahwa perkara itu, dan karena itu sebagai usaha saya katakan bahwa ko berdoa bersama, menaruh harapan, mudah-mudahan paling lambat September sudah ada tenaga untuk kita. Yang ketiga, mangkamo dipogau tu ulang tahun Gereja Toraja jatuh pada tanggal 25 Maret kemarin, tahun 2024, ulang tahun yang ke-77. Tapi karena sibuk ki mempersiapkan perayaan Paskah, maka secara perayaan hari ulang tahun Gereja Toraja yang ke-77 itu baru kita akan laksanakan tanggal 10 sampai 13 April 2024. Ko la sibara kami nde te Balusu to pako ta aku tande batu lombo munya susi. Tae bangomani mibutu dae lu na komi tau mbai na taniamo ia Gereja Toraja te Klasis Balusu na. Ia tae bangoi mo ia butu. Ko balepe para kalasu bapa inan, umba la mikuan posarai. Apa ko na to misaki, to sang dunduan pindan ki sola nasang. Pembukaan itu tanggal 10, jam 10 di Sa'dan Karonanga. Kita akan beribadah di bantaran Sungai Sa'dan. Dengkomi mani pakala lalo sia, iammi la male sia rekke, ko hindari tu ma'pakean seragam-seragam. Hindari tu ma'konde-konde sia ma'badda-badda, sapa la jongki biring salu ma'ibadah. Dan yang akan pergi usahakan bawa sarung karena melantai ki. Sapa la jongki biring salu. Tanggal 11 kita akan menanam pohon 2.500 di tiga titik hulu Sungai Sa'dan. 2.500 pohon. Orang yang akan menanam sudah ditentukan. Tae na la male bangki si ramba-ramba. Tapi sudah ditentukan. Tanggal 6 kemarin, mangka nasang mo dibobokan. Tu la dininna mantanan. Jadi tanggal 11 nanti tinggal menanam. Sapa ko misomo pepasan jo mai tu to umpeladaio ia to tu kayu nakua, inan tae na tu kayu ki la ditanan ni rokko na mane dibobokan. Karena secara teorinya menurut mereka bahwa gas alam yang ada di bawah itu baru akan keluar pada saat kita membuka. Sehingga pada saat kita turunkan itu akarnya itu akan anu dengan gas alam, iamo to na mate. Yang kedua, nakua ianna dibobok tu padang, iato pertamanna do, tu pertama sule diparokko. Dana iatu jongna tu dolo dipasule rokko. Wah, itu pasti salah. Dan karena itu kita melakukan. Saya cerita ini karena Klasis Balusu juga ingin melaksanakan penanaman pohon. Rampo mo sau' tu permohonanmi untuk 1.000 bibit. Pak, mungkin mudah-mudahan langsung bisa dipenuhi 1.000. Ianna tae' na 1.000, mungkin 500 dulu, karena iatu nangka dan sukun mungkin bulan Mei baru di-drop kembali karena kenna patuan te tae'pa nasarakanna. Na ianna la diparukku mo disarakki, oh, bisa senga' tu dadinna. Tanggal 12, semua warga jemaat akan melaksanakan aksi bersih lingkungan hidup di masing-masing jemaatnya. La sibayoki to ma'parenta to untuk Jumat bersih, karena iato tanggal 12 kebetulan juga hari Jumat. Jadi Ne' Lembang, la sitolongki te, la tassu parenta, la ma'Jumat bersihki ke tanggal 12. Apa-apa bangmo tu to lalanta sapa, sebenarnya iatu to den salunna mestinya turun di bantaran sungai membersihkan. Pakua ianna tae' kita salunta, ia bangmo tu kalo'ta. Ia bombanna bangmo. Tanggal 13 kita akan ibadah raya kedua di To Barana. Ya, itu ibadah puncak itu bagi kita yang mau pergi silakan, dan kita tetap ibadah dengan versi yang sama di ibadah raya pertama. Saya kira itu untuk pengadaan bibit di Klasis Balusu. Kalau Tuhan berkenan, besok sore kami antar yang 500 itu. Ya, besok sore kami antar ke lokasi. Ya, dalam persuratan kan disibawa ke jemaat awak. Ya, besok sore, karena pagi itu kami akan harus mendrop 3.500 ke Sa'dan Ulusalu. Selebihnya itu akan didrop ke yang sudah masuk permintaannya. Saya kira itu. Hindari, iamo to kihindari duka itu pengadaan kayu yang paling banyak dibutuhkan masyarakat, misalnya uru, buangin, dan lain sebagainya. Dihindari bau sesa pa dikua kasalle-salle dako ina alami lelleng bangsia ke iato dibengkomi. Jadi iatu tae' na, iamo to na iatu nangka sia sukun, iatu sukun, iatu bakara. Iyo, bakara. Na ia bangmo to buanna to tu miala dan na iatu kayunna. Supaya tontong tu kayunna den. Saya kira itu tentang perayaan hari ulang tahun Gereja Toraja. Baik, iamo to, kurre sumanga' lako sangmaneku Pendeta Samuel Dende, ibu dan anak-anak. Ko iyo tae'mora kula pokada bang ite Pak Pendeta. Na pepasan mannamira kumua den opa semangat kesetiaan dan kepatuhan sebagai pendeta Gereja Toraja yang sudah diperlihatkan di Klasis Balusu tidak akan memudar di tempat lain. Rannunna Gereja Toraja lako kalemi to Pak Pendeta, den opa anna tontong komi napolindo kalua Gereja Toraja, lan ussoyanan itu pakamayan. Na toke'i komi mali', kumua anna tontong komi matokko lan pakamayanmi, tontong komi umpobayu bayunna Pandita Gereja Toraja, tontong komi naokoi okoranna Pandita Gereja Toraja. Lako kamu mintu' komi, inde bangun lipu, la indena te jemaat, lalanna te tondok, kikua duka kurre sumanga', tu kamaluangan batengmi massola nasang komi. Umbenni attu te Pak Pendeta, umpapayanni tu pakamayan situru' pangadaranna Gereja Toraja. Den mani tu tang palambi'na, den mani tu tang susi mika mali'na, tuarakanni tatontong sipagarri sola nasang. Padamo to, kurre sumanga', salama' lako kita sola nasang. Ya, itulah sambutan dari Badan Pekerja Sinode Wilayah 2 Rantepao kepada Bapak Ketua, kami ucapkan terima kasih. Kita melangkah ke acara yang keempat, ungkapan hati dari Pendeta Samuel Dende Tikulembang, S.Th., kepada Bapak Pendeta kami silakan. Iyo, kutarru' tu diona katangdiarammi lan te matu totemo, apa kukua ta sa'bara' pasangattu, kupokada bangpi sido inde kada mali'ku sisola balingku sisola anak-anakku sia mintu' keluarga lako kita massola nasang. Apa dolo jo beto kukua kumengkatabe' samalele bangmo lako kita sola nasang, situru' passanan sia situru' toyan sia okoran jolo kaleta simisa-misa. Bunga-bungana kukua kurre sumanga' langngan Puang. Belanna kamamaseanna ri angku ma'din unnupu'i marampa'i te diona pa'kamayan lan te tangnga-tangngana kombongan. Dennoi te mai kombong anggota jemaat kulambiran umpokodaoi kumua na la mitampe tonganmoka. Sitammuona misa' ioto kurangi. Apa la tatandai sia taissan sola nasang kumua iamoto tu a'gangki kami pandita. Den tu atoran unnato'kan. Den tu waktu tu inang pura diato'mo lako kami kumua pada ri to la kinii umpana'ta'i tu diona pa'kamayan lan tangnga-tangngana kombongan. Na lan tu attu-attu iato la kukua ma'kada lako kita sola nasang mintu' tu diona kaleku sia mintu' tu diona kapaissanangku kupapayanmo tama te tangnga-tangngana kombongan. Apa kutandai duka kumua inang den te mai katangpalambiran jolo kaleku. Kuusahakanmo to umpogau'i tu bisanna kupogaukan. Apa den tu tang palambi'ku. Na iamoto kukua lako kita sola nasang, pagarri' na to tu katangpalambirangku. Ko mamali'pa la umpatarru'i sia la umposara'i te mai tang kuangkarannapa, apa ko belanna attumo. Na semo tu jemaat Marante unnalana' lan te ma'allo totemo. Jadi allo mora direken tasisola lan te nanginan apa ko diko kaisiara lan mai te kombongan. Artinya apa, denpa tu kasiulangan la tontong dadi. Belanna ko taun direken tanai sisola, tae' nala mungkin kumua iate mai kasiulangan pura ditannun la pa'de. Susi jemaat Balambang 5 taunmo kutampe dao mai na ponno siapa rampo lan te ma'atru temo. Belanna apa? Kasiulangan tu tontong dadi. Ten duka to ke domo Marante nang la iate kamu jemaat Bangun Lipu, koyo jemaat Tambanuran juga kurang lebih 3 tahun saya layani sebagai cabang kebaktian. Ya, inang la den bang tu diona kasiulangan la tontong payan. Saba' ko ke kita Toraya buda bang te mai kasitammuan-kasitammuan tu dini bisa la tanai sitammu sia umpapayan te mai kasiulangan. Na kurre duka sumanga'na kumua dibenna kesempatan lan te klasis Balusu unnangkaran itu diona passanan kapua sia magasa sitonganna sebagai ketua klasis. Na iamoto kukua Sitonganna iake kutiro-tiro kaleku tang sipatu sia tannia aku la umposarai apa ko belanna Puang umpamatantui lako kaleku. Ia tonna dipeleina kukua la bisa siana raka, tapi ia tonna lan persidangan na marassan bang dipilih rokko tu laku siayokan. Nah, ternyata yang terpilih adalah mereka yang terhebat di Klasis Balusu, kukuami, oh, ternyata Tuhan tahu kekurangan saya, kelemahan saya, dan Dia menghadirkan orang-orang yang kemudian memperlengkapi saya dan membuat saya bisa untuk melakukan apa yang menjadi keputusan-keputusan persidangan. Nah, iamo tu kukua lako rekan-rekan BPK, BPK kurre sumanga', kasiulanganta sia tontongki situlak lan pa'kamayan selama kurang lebih 3 tahun lan te klasis. Kurre sumanga' lako pengurus-pengurus OIG klasis. Kurre sumanga' lako rekan-rekan pendeta tu tontong duka bang untulakna lan umpanaatai tu diona pa'kamayan lan te tangnga-tangngana klasis. Kurre sumanga' lako pimpinan-pimpinan majelis gereja, jemaat-jemaat seklasis Balusu. Tu tontong duka bang untulakna lan lumintu' te memintu' tu diposara'na sia tu mangkanna dira'ta sisola lan persidangan selalu rapat-rapat. Kukua lako kita sola nasang, aku te sia balingku sia anak-anakku, inang nenne'-nenne' bangna tu umpogaukanni tu diona tana kalana penaanta sola nasang la diona buangan kada pessiparan penggauranku. Dolo ku te mengka lan mai te nanginan la kukua lako kamu sola nasang, pagarrisanna to. Belanna sitonganna jio penaangku tang kutungkanan la umpogaukanni lako kalemi. Kupakaboro' nasangkomi. Kupakaboro'komi sola nasang. Sia kutarru' duka kumua mipakaboro'na'. Selamana' lan te nanginan kurang lebih 5 tahun. Iatu diona pa'kaboro'mi lako kami keluarga. Inang payan liu. Lendu' tu diona pa'kaboro'mi lako kami. Tang kibela la umpabala'i lako kamu massola nasang, Puang la kipa'buanganni dikua den opa nara'pak-ra'pak lu dio mai kalena. La torro jio lu kalemi massola nasang, napassakkena jio lu kaleki kami sekeluarga. Kurre sumanga' lako keluargaku tu tontong untulakna', kurre sumanga' lako majelis gereja, jemaat Bangun Lipu tu tontong untulakna', kurre sumanga' lako torroan to ma'parenta tu tontong untulakna' lan te pa'kamayan, kurre sumanga' lako torroan ambe', torroan indo' tu tontong duka bang untulakna' lan te pa'kamayan lan te tangnga-tangngana tondok. Bai pada-padamo to la kuparampo tama la tangngata sola nasang, belanna kukua nina bunga' ganangku kutarru' tu diona katangbearammi. Na pirang-pirang allo siapiki kita la sisola kita kombongan inde te Bangun Lipu, tasitammupa lako lalan, ba'tu mibu'tuikan raka kipokada-kadai lako kamu tu mali' penaangki kami keluarga. Padamo to den mani kadangku te bayu dinga'a, pagarri'na, salama' Puang passakkeki sola nasang. Iyo, itulah ungkapan hati dari Bapak Pendeta Samuel Dende Tikulembang, S.Th. Kepada Bapak kami mengucapkan terima kasih, dan kami dari Majelis Gereja bersama dengan anggota mengucapkan kepada Bapak Pendeta sekeluarga selamat melaksanakan pelayanan di tempat yang baru yang Tuhan tunjukkan kepada Bapak. Tuhan senantiasa memberkati. Sebenarnya masih ada acara selanjutnya, tepo kita sikonkan saja dengan situasi, pasti menyerahmo Jawa Tengah le. Ya, tapasusimo to dolo, tapi sesudah kita makan bersama di siang hari ini, dan kita sarak-sarak tako, akan ada acara selanjutnya yang akan kita lanjutkan bersama. Iyo. Untuk acara selanjutnya, sebelum kita makan siang bersama, kami minta kesediaan kepada Ibu Pendeta dari Jemaat Lilikira untuk memimpin kita dalam doa makan siang. Kepada Ibu kami silakan. Ya, Bapak Ibu, saya Pendeta Marcelina Bangri di Jemaat Lilikira baru seminggu. Terima kasih boleh berjumpa di siang hari ini. Mari bersama-sama bersyukur. Kami berterima kasih kepada-Mu, ya Allah Bapa di sorga, untuk kasih dan kemurahan-Mu yang senantiasa terus kami nikmati dan kami alami dalam perjalanan kehidupan kami. Terima kasih perkara besar Tuhan sudah anugerahkan bagi kehidupan keluarga besar jemaat klasis di tempat ini hari ini. Kami sungguh percaya bahwa semua yang dilakukan hari ini semata-mata hanyalah untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami akan beristirahat sejenak, menikmati kasih dan berkat Tuhan lewat jemaat di tempat ini. Biarlah ya Tuhan, lewat makanan minuman ini, kami boleh memperoleh kekuatan baru untuk melanjutkan kehidupan anugerah Tuhan. Kami berdoa bagi jemaat di tempat ini, kiranya juga berkat-berkat Tuhan terus mengalir bagi kehidupan mereka. Di dalam ungkapan syukur Tuhan, kami sambut berkat-Mu, kami berdoa kepada Bapa di sorga. Amin. Kurre sumanga'. Ya, silakan layani diri sendiri. Pengkilalai ya ta mangka makan siang bersama, kita akan lanjutkan acara kita selanjutnya hari ini. Silakan. Weh, mantap, Pak Piong. Mantap. Oke. Pak Piong lagi, pemirsa. Weh, duku. Ada duku. Duku, langsa. Oh, langsa. Oh, sama duku. Udah, Pak, langsa nanti kita bangun lipu, pemirsa. Kertas, Bang. La kucoba dolo te langsa. Buat la matanding ni. Ini tonde te. Artisnya Bung Libu, pemirsa. Tanda lagi. Mantap, bosku. Ya, kurang anu. Ah, lagi minta. Kurang apa? Kurang apa sana teh? Kumande. Kumande, guys. Anu duka ya, temanna. Wah, begitu mangi. Malam-malam itu kau nonton. Nah, makan dulu, guys. Oke, makan dulu baru sarapan. Makan dulu baru. Oke. Lapar kami nanti lagi. Iya, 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 iya. Silakan nanti. Selamat makan, Palembang. Makan, standar fry. Bawa ke 20 minit. Mau tumpe Palembang. Mata bengkak, guys. Sedih, yo, sedih. Oh, sedih lagi ditinggal. Aduh. Jangan sedih. Iya, udah kok. Wah, tae pole diong. Ini bobo, guys. Bisa mereka lasa mi, inde lasa. Inde, mande. Mande. Oke, kita makan dulu, guys. Pemirsa.